Shalom. Horas ma banta. Malas uhur, boi pajumpah ibagas na sehat jorgit hita bani ari on, boi hita rup mamuji pasangapkon Tuhanta Jesus Kristus bani ianan na mapansing on. Paima buka hita ibadatta, dear ni uhur marsalamat hita bani na i sampingta mangkatahon selamat hari Minggu. Bapa inang na hinaholongan ni Tuhan Jesus, na ihoma nasiam ni umana na maposo, goran ni minggunta sadari on Minggu Kantate. Topikni ai ma Naibata manlayak-layakkon hamubahon ni uhur. Buka hita parmingguanta, mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 395, ayat 1 pakon 2, bani ayat 2, riap jongjong huria. Pasangap ma Tuhanta. Riap jongjong huria. Ayat 2. Dodingkon doding baru marhasoman sora na malulu, pamalin ma soramu songon parmalin ni taur-taur. Dear ma riap mandoding haganupan malas uhur rap mangoloskon. Porini adong pusok ni paruhuran, roh do Tuhan laho patorsahon. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dodingkon nasiam ma Ia, dodingkon nasiam ma puji-pujian Bani, sahapkon nasiam ma ganup horja halonganganNi, marmogah-mogah ma nasiam ibagas goran ni na mapansing in, marmalas ni uhur ma sagala sipindahi Jahowa. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Naibata paridop ni uhur na tarsulur, domma ipasirsir Ham haluahon ampa hagoluhan, marhitei pangkopkopon ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, na so ongga nidah ni mata, na so ongga binogei ni pinggol, anjaha na so ongga tubuh ibagas uhur ni jolma. Ai do ipasirsir Ham hanami, janah ai do bona ni puji-pujian na idodingkon hanami, ibagas uhurnami martarima kasih sadokah goluhnami. Bamu ma puji-pujian sonari, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Puji pasangap hita ma goran ni na pansing in, marhiteihon doding Haleluya nomor 219, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 3, Marmegah-megah hita on. Marmegah-megah hita on, mamuji Naibata. Ai idop ni uhurni do na mansumpah uhurta in, mambahen Tuhan pardomu in ijon sadari on, ijon sadari on. Ayat 2. Halani ai sai gogoh be ganupan hita on, mamuji Tuhan Jesus in, marholong ate banggal in, sibahen hamegahon in, ronsi magira be, ronsi magira be. Ayat 3. Sai ingat hita on tongon, mambahen sangap tongtong bani Tuhanta in, marhitei parlahouta in, Tangihon hita ma gati titah na 10 in, ai ma tarsurat bani Lukas 6 ayat 36 das hubani 38. Gabe paridop ni uhur ma nasiam, songon Bapa nasiam paridop ni uhur in. Ulang ma nasiam manguhum-uhumi, ase unang hona uhum nasiam. Unang ma nasiam mamapai, ase unang hona papa nasiam. Paluah nasiam, ase ipaluah nasiam. Bere nasiam, ase ibere bani nasiam. Parsuhatan na madear, na ionjat, na idugur anjaha pinajunjun bereonni bani abingan nasiam. Ai parsuhatan na sinuhatkon nasiam do suhatkonon bani nasiam. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, sai pargogohi Ham ma ahu, mangkorjahon titah-Mu ai. Amen. Banggal tumang tongon holong ni Tuhan na laho pabayuhon goluhta, marhitei matei i kayu silang Anakni na sasada in. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 343, ayat 1, ayat 4, pakon ayat 6, banggal tumang do holong-Mu. Banggal tumang do. ayat 4. Ayat 6. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta humbani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur bani jolma pardousa, domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus gabe jolma na manaron hahirion pakon hadoyukon. Pala matei tarsilang laho mangkopkop hanami anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkoponmu bennami, janah gati seng ihargaon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, i ma mangkorhon gijang ni uhur, hampung janah hurang pangarusionnami. On pe, na roh do hanami hu Bamu mansopotkon dousanami, sai palumbang Ham ma uhurmu, ase sasap Ham ma dousanami. Pargogoi Ham ma hanami laho manangihon hatamu, ase lambin ididah, iahapkon hanami janah iarusi hanami na dob ihopkop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih marhitei ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. On do padan sibahenonku bani sidea na dob salpu panorang ai, nini Tuhan in. Nahkononku do titah hubagas uhur sidea, anjaha suratkononku do ia hubagas ate-ate ni sidea. Dob ai use, seng be ingatonku dousa ni sidea pakon hajahaton ni sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Hundul ma kuria. Borit pe pangahapta bani dunia on, tapi ibagas Jesus Kristus, pasti marmega-mega do hita bani goluh simagira. Hita haganupan na hinaholongan ni Tuhan Jesus, puji pasangap hita goran ni na pansing in, mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 437 ayat 1 tambah 3, borit do tongon. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Panguhum 5 ayat 1 das humbani 12, doding ni si Debora. Jadi mandoding ma si Debora pakon si Barak, anak ni si Abinoam, bani ari na sasada ai. Halani adong pambobai na mambobai Israel, halani rosuh ni uhur ni bangsa in manggalangkon dirini. Puji ma Jahowa. Tangar ma, nasiam raja-raja, terehon ma pinggolmu, nasiam siparkuasa. Sihol mandoding ahu bani Jahowa, mandodingkon pasalmen bani Jahowa, Naibata ni Israel. Ale Jahowa, sanggah luar Ham hu Seir, sanggah roh Ham hu tanoh ni Edom, dugur do tanoh, busur langit, hombun pe manektekkon bahni. Dugur do dolog i lobei ni Jahowa, ai ma dolog Sinai i lobei ni Jahowa, Naibata ni Israel. Bani panorang ni si Samgar, anak ni si Anat, bani panorang ni si Jael, lungun do pasar na bolon. Anjaha halak na maningon mardalan, mardalan bani dalan na maringgot. Seng dong pambobai Israel, seng dong tongon paima bangkit ham, Debora, bangkit songon inang ni Israel. Dob ipilih Israel naibata na legan, masa ma porang i tongah horbangan. Seng dong be tarida gantar age tanja i tongah-tongah ni 40.000 halak Israel. Laho do uhurhu humbani panglima Israel, humbani sidea mamberehon dirini, humbani rosuhni i tongah-tongah ni bangsani. Puji ma Jahowa. Nasiam na mangajak halode silopak, nasiam na hundul i atas permadani, nasiam na mardalan i dalan, baritahon nasiam ma in. Mangihutkon sora ni parmusik bani ianan pambuatan bah, idodingkon halak ija dear layak ni Jahowa, dear layak bani pambobai ni Israel. Tuad ma ijai bangsa ni Jahowa hu horbangan. Jongjong ma, jongjong ma, Debora, jongjong ma, jongjong ma, dodingkon ma sada doding, jongjong ma Barak, arahkon ma tinabanmu, ham anak ni Abinoam. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagaskonsi. Amen. Bahat pe holong na i dunia on, pitah holong na humbani Tuhan do holong na manontong. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 350, ayat 1 tambah 3, holong na humbani Tuhan. Holong na humbani Tuhan. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon si Maria, sanga lape haleaban, marhitei Tonduy Napansing, na manompa langit bani panorang iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu toruh, manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunja ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Pansing in, bani kuria parsaoran na pansing in, parsaoran sagala na pansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari ibere hanami panorang persembahan pujian na parlobei humbani seksi sekolah minggu, ai ma kelas batita, na paduahon humbani orang tua nami lansia. Bani seksi sekolah minggu, ibere hanami panorang. Bapa inang hasoman, alani lape siap niombahta sekolah minggu. Tabi, lanjut hita, na parlobei ibere hanami panorang bani seksi sekolah minggu kelas batita. Ya. Ayo boleh geser ke belakang. Ayo mamanya Bill. Ayo Mama Theo. Kakak ke belakang, Kak. Ayo adik-adik. Coba sebutkan titah kelima. Titah kelima, hormatilah ayah dan ibumu, supaya lanjut umurmu di tanah yang diberikan Tuhan Allah kepadamu. Bagus, sekali lagi, kuat ya. Titah kelima. Titah kelima, hormatilah ayah dan ibumu, supaya lanjut umurmu di tanah yang diberikan Tuhan Allah kepadamu. Iya, bagus. Biarpun kita masih kecil, tapi kita sangat berarti buat Tuhan. Kita bernyanyi, kata orang-orang bilang. Ayo, Bang. Ayo. Ya. Tangannya. Kata orang bilang, aku ini masih kecil. Kata orang Jadi seng pala gobir hita pe bani kelanjutan ni gereja on, halani bahat do hape generasi ni gereja on na siap melanjutkan estafet ni bani gereja on. Tarima kasih bani nasiam guru sikola minggu na dob mangajari niombahta. Sonari bere nami panorang bani orang tua nami lansia na laho padaskon persembahan pujian. Malas uhur, sehat tong nasiam orang tua nami, janah marmalas ni uhur tong bani ari-ari nasiam. Hita haganupan na hinaholongan ni Tuhan, pitah mangusandean bani Tuhan Jesus do pangusandean na togu. Mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 327 ayat 1 tambah 3, marpangusandean bani Tuhan in. Marpangusandean bani Tuhan in, puji sai pasangap ma goranNi. Monang halani hata ni Tuhan in, mangarapkon parbadananNi. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap marhitei partobusonNi. Ayat 3. Sai dalankon horja ni Tuhanta in, janah sai dingat ma bani padanNi. Sai sirsir martonggo na porsaya in, ai podas ma roh Tuhanta in. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap marhitei partobusonNi. Salom. Horas ma hubanta haganupan. Tarpuji ma Tuhan, na boi patumpuhon hita bersekutu bani panorang on. Ibagas malas ni uhur, majelis pakon jemaat GKPS Depok mangkatahon selamat hari Minggu, selamat berbakti ma hubanta haganupan. Paima ibasahon hanami na songon patangkaskon tingting ni kuria, secara khusus hubani nasiam na baru pertama sekali beribadah di GKPS Depok, kami mohon untuk berdiri di tempat untuk memperkenalkan diri, datang dari jemaat mana. Kami persilakan. Ya. Adong Bapa isap i belakang marbaju silopak, pakon Inang. Ya, dear. Bani Bapa ma lobei. Patandahon ham lobei goran ni ham pakon markuria i dia. Ya, GKPS Peniel. Ya, selamat datang, hundul ma ham. Bani Inang na marbaju ungu. Lautan. Oh ya, Pararanggaon. Anggo ham, Inang? Ya. Iya, dari GKPS Pasar Kemis, keluarga ni Pak Pendeta tene. Ya, hundul ma nasiam, ham Bapa. Horas, selamat hari Minggu. Ham inang sada nari na i tongah, ya. Dipersilakan memperkenalkan diri. Oh, Pasaribu Dolok, ya. Sahuta hita. Ya, hundul ma ham, inang boru Haloho hun GKPS Saribu Dolok tene. Ya, dear. Goran ni minggunta bani panorang on ai ma Kantate, pelayan firman ai ma pendeta resortta. Bani ari Minggu na roh, tanggal 25, adong tolu hali ibadah. Ibadah KBI pakon KBS ilayani Pendeta Juniati Saragih, pakon ibadah sore ilayani Pendeta Dr. Martin Lukito Sinaga. Seluruh jemaat dan majelis jemaat mengucapkan terima kasih kepada keluarga John Ferdi Purba, inang boru Sipahutar, dari sektor Pilipi atas persembahan bunga altar pada hari ini. Na mangihut ai ma jadwal pangapohon, bani ari Minggu na roh tanggal 25 Mei, iadongkon do pangapohon penghiburan hubani keluarga Nyonya Jaminsen Damanik, inang boru Rajagukguk, hun sektor Betsaida. Warga jemaat baru, terhitung sejak hari ini, resmi menjadi warga jemaat GKPS Depok. Pertama, Dr. Victor Doharman Purba, inang Yolanda boru Sitorus, sada niombah Juan Benedik Purba. Keluarga on menikah bani 25 Agustus 2023, pindah hun GKPS Kapanjahe janah marianan i Jalan Sambas 4, nomor 52, Kelurahan Abadi Jaya, Sukmajaya, Depok, masuk bani wilayah binaan sektor Jeriko dengan nomor register 768.100. Na mangihut hubani nasiam seksi inang, PA nasiam bani ari Selasa, pelayan firman ai ma pendeta resort, yang bertugas inang na hun sektor Kolose. Bani nasiam inang Naomi, sadistrik, wilayah Jabodetabek, Karawang pakon Bandung, diundang untuk mengikuti ibadah Paskah bersama yang akan dilaksanakan pada hari Senin, 26 Mei 2025, jam 10, bertempat di GKPS Cipayung. Hita seksi bapa, PA-ta bani ari Sabtu, tanggal 24 Mei 2025, ipungkah jam 13. Tuan rumah ni ai ma bapa hun sektor Kapernaum pakon bapa sektor Kana. Hubani nasiam orang tua nami, Paskah lansia Distrik 7, iadongkon bani ari Senin 19 Mei 2025, jam 8 sampai dengan jam 16, bertempat di Ballroom Cut Nyak Dhien, Bumi Perkemahan Cibubur, ase roh ma hita haganupan. Demikian juga undangan dari PGIS Depok, Komisi Lansia, mengundang untuk menghadiri, mengikuti ibadah bulanan Komisi Lansia PGIS Depok, sekaligus juga untuk memperingati HUT ketiga Komisi Lansia PGIS Depok yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu 24 Mei, bertempat di GPIB Pancoran Rahmat, dimulai jam 10 sampai dengan selesai. Warta na maposo, terpujilah Tuhan, rapat na maposo, pemilihan pengurus, pergantian antar waktu, sudah berjalan dengan baik pada Minggu 11 Mei 2025, dan pengurus pergantian antar waktu na maposo terpilih adalah Wakil Sekretaris Talita Kum Heja Dear boru Purba, Bendahara Erma Divana Ananta Saragih. Na mangihut, nasiam partonggoan bani ari Sabtu 24 Mei, bertempat di GKPS Depok mulai jam 15. Pembawa firman adalah Pendeta Resort. Dan pada hari Minggu, 25 Mei, seksi olahraga na maposo akan mengadakan senam na maposo bertempat di lapangan parkir gereja, dimulai jam 16. Warta seksi na maposo hun pengurus tingkat distrik. Dalam rangka menjalankan program na maposo Distrik 7, dilaksanakan pembinaan pengurus na maposo sa-Distrik 7 yang akan dilaksanakan dari hari Sabtu sampai dengan hari Minggu, 24 sampai dengan 25 Mei, bertempat di GKPS Bandar Lampung. Dengan tema Follow Christ, Lead with Love, Serve with Action. Warta humbani pengurus resort, haganup PMJ sa-resort diundang untuk menghadiri rapat koordinasi semester 1 bani ari Minggu 25 Mei jam 17 bertempat i Gedung Sintua John A. Saragih. Topikni ai ma koordinasi dan rencana verifikasi keuangan semester 1 haganupan bendahara. Na mangihut undangan untuk mengikuti pembinaan terkait berhubungan dengan keuangan bani ari Kamis 30 Mei 2025 mulai jam 9 bertempat i Gedung Sintua John A. Saragih tentatif. Narasumberna ai ma preses pakon bendahara resort Sintua Koima Purba. Warta sekolah minggu, undangan humbani pengurus resort mengundang pengurus seksi sekolah minggu jemaat Depok pakon jemaat Tajur Halang untuk dapat hadir mengikuti rapat online melalui Zoom meeting bani ari Minggu 25 Mei mulai jam 19, ai ma acara sermon bahan untuk kenaikan Tuhan Yesus. Bimbingan belajar bahasa Inggris bani ari Kamis tanggal 22 mulai jam 17 untuk kelas belajar 1 sampai dengan SMP bertempat di kelas Timoteus. Hubanta parhorja, sermonta bani ari Selasa, sipangajari ai ma Pendeta Juniati Saragih, moderator Sintua Joni Amran Girsang. Partonggoan sektor bani minggu on, ari Jumat 23 Mei 2025, sektor Betsaida, pelayan firman Pendeta Resort, ibaen i rumah ni keluarga Depri Damanik, Inang Boru Saragih, tempatni ai ma Yonjikon 13, nomor 36, Srengseng Sawah. Sektor Emaus, pelayan firman Sintua Sirtaria Purba, i rumah ni keluarga Sintua Victor Tudu Purba, Inang Boru Saragih. Jeriko, pelayan firman Syamas Calon Maiden Purba, i rumah ni keluarga Budi Syahputra Purba, Inang Boru Samosir. Sektor Kana, partonggoan kosong. Kapernaum, pelayan firman Sintua Calon Juni Edi Purba, i rumah ni keluarga Inang Herti Boru Sipayung, ibaen i lobei ni ruang doa. Sektor Kolose, pelayan firman Sintua Danson Saragih, i rumah ni keluarga Providerman Purba, Inang Boru Saragih. Sektor Pilipi, pelayan firman Sintua Yan Antoni Munte, ibaen i rumah ni keluarga Herman Purba, Inang Boru Saragih, pakon sektor Samaria, pelayan firman tertulis bani warta Sintua Nurmawati Harianja, koordinasi pakon pengurus sektor, pelayan firman ai ma Pendeta Ruslen Munte, i rumah ni keluarga Sintua Joab Tarigan, Inang Boru Saragih. Haganupan kuria pakon majelis jemaat mangkatahon selamat ulang tahun kelahiran dan selamat ulang tahun perkawinan bani periode 18 sampai dengan 24 Mei. Yang merayakan ulang tahun kelahiran ada 10 orang, secara khusus selamat ulang tahun kepada Christabel Evelyn M. Purba, dan yang merayakan ulang tahun perkawinan keluarga Martin Santosa Saragih, Inang Intan Pertiwi Sianipar, merayakan ulang tahun perkawinan pada 12 Mei. Na parpudi sahali, tingting keuangan, rekapitulasi penerimaan dan pengeluaran periode 11 sampai dengan 17 Mei, total penerimaan sejumlah 26.576.000 rupiah, terdiri dari persembahan ibadah 11.146.000 rupiah, banggal ni uhur 15.430.000 rupiah. Total pengeluaran sejumlah 7.883.175 rupiah. Dan tingting keuangan untuk seksi-seksi bisa kita lihat pada warta digital yang sudah kami bagikan melalui koordinator-koordinator sektor. Sonai ma tingting ni kuria bani minggu on, horas ma hubanta. Salom. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih ma use sombah nami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata nami na marhabangsa i nagori atas, na ipuji pasangap hanami marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Malas uhur nami Tuhan bani panorang pakon kesempatan na ibere Ham hu bennami bani panorang sogod ni ari on, boi hanami marparsaoran pakon ni Ham marhiteihon ni kebaktian nami, kebaktian bahasa Simalungun. Tarima kasih ma Tuhan, andohar ma bani kebaktian nami on, dapotan hanami marhiteihon ni doding puji-pujian, tonggo nami, sonai homa ni Tuhan ambilan na sihol padason ni Bapa Pandita nami holi hu bennami. Mambahen malas uhur nami Tuhan, janah mampu hanami jongjong halani gogoh na ibere Ham hu bennami. Tuhan, secara khusus itonggohon nami do bani parkuriaon on, tingting na masa pakon na sihol sipamasaon i kuriaMu. Tarlobih ma ai Tuhan bani minggu-minggu on, sihol do pamasaon patar, Paskah ni orang tua nami lansia sa-Distrik 7, secara khusus Jabodetabek on. O Tuhan Naibata, holong ateMu, bani Paskah na sihol ipamasa patar i Cut Nyak Dhien Cibubur, ojur Ham haganupan Tuhan orang tua nami sa-distrik on, tarlobih i kuria GKPS Resort Depok on, boi marmalas ni uhur mamestahon Paskah pardingatan bani parmateiMu, janah parpuhoMu bani 2000 taon na salpu. Tuhan, margogoh ma haganupan orang tua nami manduhuti on, janah malas uhur ni sidea Tuhan pajumpah pakon ni hasoman sa-distrik on. Sonai homa ni Tuhan itonggohon hanami rencana PA ni inang i kuria on bani ari Selasa. Ojur Ham haganupan inang Tuhan, ibagas sada ni uhur, malas ni uhur sidea mangkorjahon, mandihuti PA, andohar boi sidea Tuhan sidea marsiarahan, ase boi Tuhan sada inang i kuriaMu on mandihuti PA na sihol ipamasa na somal bani setiap ari Kamis, ari Selasa. Sonai homa ni Tuhan bani rencana ni PA Bapa bani ari Sabtu on. Tuhan, holong ateMu, domma piga-piga hali ibahen PA ni bapa-bapa, tapi lape songon na ibagas uhur ni hanami, tarlobih uhur ni pengurus, hurang sirsir do haganupan bapa mandihuti. Alani ai Tuhan, holong ateMu, hartuki Ham uhur pakon pikiran ni haganupan bapa na dong i GKPS Depok on. Ase ibagas ringgas ni uhur sidea Tuhan hanami haganupan mandihuti PA na domma irencanahon, iprogramhon seksi bapa i kuriaMu bani tahun 2025 on. Tuhan Naibata, sonai homa ni Tuhan itonggohon hanami ibadah bulan ni lansia PGS sa-Depok on, na sihol pamasaon bani tanggal 24 Mei. Ham ma na masu-masu haganupan, andohar orang tua nami na hun GKPS Depok on boi mandihuti ibadah bulanan lansia na domma iprogramhon PGIS na dong i Depok on. Tuhan, Sonai do homa ni rencana ni Paskah ni Inang Naomi sadistrik. Holong ateiMu Tuhan, sihol do homa ni uhur ni Inang Naomi sadistrik on mambahen persekutuan, parsadaan, partumpuan ni sidea marhiteihon ni marayahon Paskah sidea Tuhan. Holong ateiMu, Ham ma na manggoki haganupan kebutuhan-kebutuhan biaya, terlebih Tuhan manaruhkon sidea hu ianan na sihol ipamasa sidea, ai ma Tuhan i GKPS Cipayung. Pasu-pasu Ham Tuhan haganupan Inang Naomi na dong i kuriaMu on. Tuhan Naibata, songon na itangar hanami nongkan Tuhan domma tarpilih pengurus pengganti antar waktu ni na maposo ni kuriaMu. Talita Purba, Erma Divana Purba, na manjadi wakil sekretaris sonai ma di bendahara. Tuhan, domma tarpilih sidea, janah domma lengkap pengurusan, boi ma itoruskon sidea Tuhan program kerja ni sidea, secara khusus seksi na maposo i kuriaMu on, janah boi sidea sada Tuhan mangkobaskon in, janah haganupan rencana-rencana program kerja boi mardalan ibagas na dear, janah boi sada Tuhan haganupan pagori ni kuria na maposo na dong i resort, terlebih i GKPS Depok on. Sonai homa ni Tuhan rencana pembinaan seksi na maposo sadistrik na sihol ipamasa i Lampung. Holong ateiMu Tuhan hubani haganupan pengurus-pengurus resort na maposo, Ham ma na mangojur, ase boi sidea Tuhan ibagas malas ni uhur mandihuti pembinaan na domma iprogramhon pengurus atap pe korpel ni na maposo i distrik 7 on. Sonai ma ni Tuhan tongon hanami rencana program ni pengurus sekolah minggu tingkat resort na sihol mambahen rapat sonai homa ni sermon. Pasada Ham uhur sidea Tuhan, ase ibagas sada ni uhur sidea mangkorjahon horja program seksi sekolah minggu na dong i resort Depok on, janah boi Tuhan dapotan haganupan niombah nami marhiteihon ni guru-guru sekolah minggu, janah haganupan Tuhan orang tua ibagas malas ni uhur mangidah na boi do guru-guru sekolah minggu mambimbing haganupan anak sekolah minggu i resort Depok on. Tuhan, sonai ma ni Tuhan rapat koordinasi ni PMJ, secara khusus pengurus resort. Bapa, holong ateiMu, ase ibagas sada ni uhur hanami, pengurus resort sonai ma ni PMJ na dong i resort Depok on, mangkobaskon horja na domma iprogramhon, janah boi Tuhan taridah ai bani haganupan, terlebih bani masing-masing jemaat nami GKPS Depok, sonai homa ni Tajur Halang, Ham ma na mangojur terlebih PMJ, ase boi sirsir Tuhan mandihuti rapat na domma irencanahon. Sonai ma ni Tuhan rencana pembinaan ni haganupan bendahara-bendahara, tingkat jemaat, resort, seksi-seksi, tim haganupan, ase boi Tuhan sirsir marringgas ni uhur mandihuti pembinaan na sihol sihobaskonon ni pengurus resort, ase boi Tuhan sada bahasa, sonaha mambahen pelaporan keuangan na dong i resort on, janah boi Tuhan mardalan ibagas na dear bani haganupan na domma iprogramhon. Tuhan Naibata, sonai homa ni Tuhan bani sermon majelis bani Selasa on, Ham ma hanami na mangojur hanami haganupan majelis jemaat, ase tongtong hanami Tuhan bertanggung jawab bani horja nami na domma iondoskon Ham bennami, sirsir hanami Tuhan mandihuti sermon majelis ibagas malas ni uhur. Tuhan, tongon hanami do homa ni secara khusus bani haganupan kuriaMu na dong bani proses pemulihan pe, atap na ibagas na borita na lang ibotohkon nami Tuhan. Ham ma na mamasu-masu haganupan program pengobatan, sonai ma ni Tuhan na manambari, na manjagai, Ham ma na mambere gogoh, ase marhiteihon ni ai Tuhan tambah margogoh sidea, janah tambah malas ni uhur parohkon hamaluman Tuhan bani angkula ni na proses pemulihan. Bapa, bani kuriaMu na marulang tahun ibagas saminggu on, Ham ma na mambere kesehatan, ganjang ni umur, ase ibagas malas ni uhur tong sidea Tuhan magani haganupan horjani. Tuhan, domma itangar hanami nongkan tingting parduiton, Ham ma na mamasu-masu duit na masuk, janah mamasu-masu haganupan na marsibere-bere, ase boi Tuhan haganupan parduiton mardalan dear sesuai hubani pos-pos ni masing-masing. Ronsi hanami ganupan Tuhan kuriaMu, pasu-pasu Ham hanami haganupan bani horja nami, ase lambin malas uhur nami Tuhan mamuji pasangapkon goranMu na pansing in, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Bapa inang, age na maposo, persiapkon hita uhurta na laho manangar hata ni Naibata na iboban juak-juak ni na gabe bohalta bani na mandalani goluh, mandoding hita humbani Doding Haleluya nomor 301, ayat 1 pakon ayat 2. Tangkap nasiam ambilan banta. Ayat 2. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta bani panorang on, ai ma tarsurat bani Lahoan ni Apostel bindu 11, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 18. Lahoan ni Apostel, Kisah Para Rasul 11 ayat 1 sampai 18, sonon ma hata ni Naibata. Hatorangan ni si Petrus pasal na masa i Kesaria. Jadi ibogei apostel ampa sanina na i Judea ma, na dob dihut do hape sipajuh begu-begu manjalo hata ni Naibata. Gabe ihata na porsaya humbani Jahudi ma si Petrus, daskonsi ia i Jerusalem, nini sidea ma: Masuk do ham hape hu rumah ni halak na so marsunat, anjaha rap mangan do ham pakon sidea. Jadi jojor ma humbani mulani ipatorang si Petrus na masa ai, nini ma: Sanggah martonggo ahu i huta Joppe, huidah ma ibagas panonggoran sada ianan songon hiou na bolak, martali haompatsi suhi-suhini, turun hun langit, itantan hu lobeihu. Jadi sanggah na hukawahkon ai, laho papangkeihon, huidah ma binatang siopat nahei i tanoh on, binatang sipanjulur ampa na liar ampa manuk-manuk na i awang-awang. Anjaha hubogei ma sora na mangkatahon hubangku: Jongjong ma Petrus, sayati ma anjaha pangan ma. Tapi ningku ma: Lang Tuhan, ai lang ongga ope na butak atap na so pansing masuk hu pamanganku. Jadi marbalos ma sora ai paduahalihon hun langit: Na dob pinapansing ni Naibata, ulang hatahon ai butak. Tolu hali do masa na sonai, dob ai itarik ma haganupan ai hu langit. Bani panorang ai jongjong ma tolu halak i lobei ni rumah ianannami, ai ma na sinuruh hun Kaisaria marayak ahu. Anjaha ihatahon Tonduy in do bangku, ase ulang sangsi uhurhu mangirikkon sidea. Sanina na onom halak on do mangkasomani ahu, gabe masuk ma hanami hu rumah ni halak ai. Ibaritahon do bannami sonaha pangidahanni bani malekat na jongjong i rumahni, na mangkatahon bani: Suruh ma hu Joppe na mangalop si Simon, na margoran si Petrus. Hatahononni do bamu hata na sihol paluahkon ham ampa haganup sinrumahmu. Tapi sanggah mulai ope ahu marambilan ijai, sogop ma Tonduy Napansing bani sidea, songon na hubanta mungkah ni ondi. Jadi taringat ma ahu bani hata ni Tuhan in na mangkatahon: Bah do ididihon si Johannes, tapi Tonduy Napansing do didihononkon bani nasiam. Jadi anggo ibere Naibata do bani sidea sibere-bereni songon na hubanta, dob porsaya sidea bani Tuhan Jesus Kristus, sonaha ma boi ahu manlanglangi Naibata? Ase dob ibogei sidea ai, sip ma sidea, ipuji sidea ma Naibata, nini ma: Ase dihut do hape bani sipajuh begu-begu ibere Naibata hamubahon ni uhur, ase manggoluh. Ai ma dasni. Horas ma banta ganupan, Bapa Inang. Shalom. Apresiasi lobi hubani niombahta nongkan ai, bah, luar biasa. Balita bawah 5 tahun. Nongkan na markoor ai mamungkah pakon na kelas akhir. Alpa dan Omega ma nongkan ai na markoor ai ganupan. Luar biasa. Kelas balita bawah 5 tahun pakon kelas balapan bawah 80-an. Luar biasa. Tor taringat nongkan STTC Siantar. Sudah tua tetap ceria. Iya, jadi semangat nasiam orang tua nami dah. Halo. Sehat-sehat terus, sehat. Lang mahua-mahua nasiam. Nah, itahan lobei, itahan. Iya, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, isapa hanami lobei parsampit, halani baru jumpah hanami bulan sian na salpu. Paporangirkan Kalimantan Tengah hanami. Baru sampit hanami, jadi ya kunjungan balasan kayaknya ini. Iya, pakon par-Peniel pe. Kayaknya kayak udah CLBK kita ini. Cinta lama bersemi kembali. Iya, terima kasih ma banta ganupan. Bapa Inang hita haganupan berselisih pendapat. Nah, tor langsung tarik napas dulu hita. Aku banget. Berselisih pendapat, saya kira lang adong na boi mangkatahon saya tidak pernah berselisih pendapat. Lang adong na boi homa mangkatahon i tongah-tongahta, rumah tangga kami nyaris tidak pernah berselisih pendapat. Rumah tangga kami nyaris adem-adem saja, lang adong ai. Na pasti, Bapa Inang hita haganupan, berselisih pendapat gati do jumpah i tongah-tongahta. Di mana pun, age rumah tangga ni pandita ra do selisih pendapat. Halani pendapatan pakon halani pendapat, bisa saja semua terjadi. Nah. Di kuria, on dope. Selisih pendapat, Ai ma, marsipagajang bagas uhurna ma. Nah, hampir sama. Di tempat pekerjaan kita ada juga yang namanya selisih pendapat. Tempat pelayanan kita ada juga selisih pendapat. Selisih pendapat, salah paham, itu sering terjadi pada pargoluhonta. Ia halani memang hita do mangkatahon ai kan, ompungta do mangkatahon ai, ia buluh na marsidohoran do marsiogosan. Ai do, tolor na sansangkap do marsipuntaran. Ya memang itu kenyataannya. Tapi adong do sonari jolma boi marbada sada i Batam, sada i Irian Jaya. Nah, itu pindah luar biasa ni. Nah, ikut campur Telkomsel pakon XL pakon segala macam. Nah, ada juga. Tapi sahali nari yang namanya selisih paham, selisih pendapat, gati do terjadi i tongah-tongah ni goluhta. Tidak bisa kita abaikan itu. Aha do selisih pendapat? Anggo bani bahasa kamus ge, Bapa Inang, selisih pendapat itu karena adanya ketidaksepahaman, baik dalam pendapat atau pikiran. Nah, pendapat dan pikiran. Ijon ma hita gati gabe terjadi silang pendapat. Sehingga gati ma terjadi banta selisih pendapat dari hal-hal kecil sampai kepada hal-hal besar. Lang pitah halani bolanja, tapi juga hanya karena anduk na lang ijomur bapa pe boi do marbada. Padahal itu memang bapak banget itu. Nah, kan sepele do ai. Boi do marbada halani aha? Hal-hal sepele i tongah-tongah rumah tangga, bukan hanya hal-hal besar. Anggo hal-hal besar, i ma bana huji ningku kan, on hal-hal kecil tumang. Nah, dari hal kecil sampai hal besar, dari hal-hal yang sepele sampai kadang mambaen hita mandele, halani lalap torus, marbadai torus, torus lang ongga mardame. Kan bahat do hita mangkatahon tongon, kalau ditanya, wajarkah berantem? Ya, wajar. Apalagi tongah-tongah rumah tangga, katanya itu bumbu rumah tangga. Itu bumbu rumah tangga. Ai tatapan dolok do haganupan rumah tanggata on, tatapan dolok. Dungkonsi masuk hita hu bagas, di sana ada rungga-rungganya, ada durinya, ada apanya, semuanya ada di sana. Tatapan dolok, tapi dahon songon na, ih, enak sekali rumah tangga si anu itu. Nimu da, na lang ham do. Coba gantian. Ganti nasib. Iya. Na lang ibere do kesempatan banta marganti, anggo lang laho mangganti do ganupan on. Na untung do tegas hita, nggak bisa. Anggo lang, iya. Anggo ibagas uhur ni ganupan. Nah, Bapa Inang hita haganupan, selisih pendapat wajar, oke. Tapi anggo torus ma homa, ra do gabe toksit. Ra do gabe toksit, tidak menyehatkan. Sugar ihatahon pe ai bumbu rumah tangga, silakan. Tapi masakan juga nggak enak kalau kebanyakan bumbu. Bisa jadi racun. Kebanyakan micin lagi, horahak hita baen ai. Itu yang terjadi. Kita mau berangkat dari bahasa selisih paham on. Age pe adong mangkatahon dari segi sudut pandang organisasi, selisih paham, selisih pendapat itu dinamika kelompok, dinamika sebuah organisasi untuk mendewasakan setiap orang. Ai ma anggo halak na malo mengelola konflik. Na malo secara berhikmah mengelola segala perbedaan pendapat. Tapi anggo lang, boi do gabe singkam mabarbar ni hasedaon. Anggo lang, boi do mangkorhon perpecahan na memang luar biasa pangkorhonni. Bapa Inang hita haganupan, di jemaat mula-mula juga pernah ada selisih pendapat. Selisih pendapat di tongah-tongah ni sidea. Anggo bani bahasa teksta on, bahasa Yunani ipake diakronia. Diakronia itu mengkritik. Diakronia itu artinya mencela. Diakronia itu artinya mencerca, menghakimi. Ai ma na ihatahon bani ayat 2. Bahasa Indonesia memang lebih jelas, selisih pendapat ada dikatakan di sana. Haganupan ai diakronia. Dari mana datangnya mencela ini? Mencela, mencaci, menghakimi. Adong piga-piga hun kuria na adong i Kaisaria bani panorang ai mencibir, bahkan mencela, mengkritik aha na ihorjahon si Petrus sebagai pimpinan jemaat ketika itu. Halani horjani bani panorang ai masuk ia hu rumah ni i Joppe i Kaisaria, seorang kepala tentara. Mereka mengatakan ini melanggar adat, ini melanggar kebiasaan. Lang sonon pelayananta. Enggak begini, itu najis, itu haram itu. Anggo berbaur hita bani halak di luar Jahudi itu haram. Itu najis, lang boi ai, lang somal na sonai ai. Eh, lang gati do sonon homa persoalanta bani goluh on, lang somal na sonai ai. Mangkasomalhon ai do na gati banta. Nggak biasa begitu, Pendeta. Lang somal banta sonon, sonon do, sonon do. Akhirnya kehidupan kita menjadi apa? D3 S3. Dari dulu-dulu sama-sama saja. Halani lang ra manjalo perubahan. Termasuk orang Yahudi lang ra manjalo perubahan. Nggak mau. Karena mereka anggap apa yang dilakukan oleh Petrus itu kepada Kornelius sebagai sesuatu yang pantang sekali bani pargoluhon ni sidea. Melanggar adat, melanggar kebiasaan ni sidea, sehingga mereka mengkritik, mereka mencela, mereka mencibir, mereka bahkan menggosip aha na ihorjahon si Petrus ai sebagai sesuatu yang tidak benar. Hape ternyata, Bapa Inang, sampai hari ini, inilah dasar momen masih boi halak Simalungun masuk gabe humpulan ni halak na porsaya. Masih boi bangsa na legan masuk gabe humpulan ni halak na porsaya. Ya, ini dasarnya. Mamungkahkan jonma orang Simalungun, orang Nias, orang Mentawai, orang Afrika, orang apapun, tarhira gabe hulanan ni Naibata. Ternyata ada juga untungnya sebenarnya. Konflik kalau dikelola dengan baik. Tapi ai ma na terjadi. Bapa Inang hita haganupan, adong dua bad habit anggo isobut ai bani halak Jahudi on. Bad habit yang pertama, mereka memang sudah dari sononya suka marbada. Sudah dari sononya anggo bani parsindarrai maka domma sonai pardalan ni darohku, Pandita. Anggo lang marbada au, satonga mate do huahap nini. Laho-laho mangkarak tong. Ini mereka. Pitah mangidah masuk dope, ayat 3 ai kan, mereka melihat Simon Petrus masuk ke rumah Kornelius, mereka sudah ribut, masih masuk loh. Sudah ke mana-mana pikirannya, mardia ma hujai ai, mardia ma hujai ai. Padahal pekerjaan Petrus di sana untuk menobatkan Kornelius. Mintor langsung negatif pikiranni. Pitah masuk dope, belum tahu, belum ditelusuri apa yang dilakukan Petrus di sana. Langsung adong pikiran yang tidak-tidak. Ini juga bisa sikamabarbar ni partinggilan, parbadaan, konflik, salah paham banta. Cepat sekali kita ngambil kesimpulan. Da, ulang podas-podas mambuat kesimpulan da, Bapa Inang da. Alo, ulang itu disimpulhon. Itu gampang sekali. Orang bikin status, siapa yang sakit hati? Kan repot kita ini. Jadi semua nanti status pendeta itu menyangkut kepada aku, kepada siapa-siapa. Haganupan ise ma na ion. Hudia ma na ion. Aduh, aduh, maksud ni pandita on. Telepon porhanger, porhanger. Ai sonon status ni pandita. Ai aduh maksudnya, hudia do ai. Hal ia gakku bani. Ra do sonai. Nah, bahkan doa pun kadang dibahas. Kadang status inang pe kadang dibahas. Kita langsung cepat, gimana ya? Udah segiaha. Kayak handphone kita, layar sentuh. Asal disentuh jadi. Itu repot itu. Jadi memang bad habitnya orang Yahudi, orang Kristen Yahudi bani panorang ai, suka marbada. Hape topik mingguanta bani panorang on ai ma, domma ilai-laiakkon Tuhan menganugerahkan kepada kita pertobatan. Orang yang bertobat lang marosuh be marbada. Itu panggilan topik mingguan kita hari ini. Sebagai orang yang sudah dianugerahi Tuhan pertobatan, unang be marbada. Apalagi pabada-badahon. Nah, Ulang urah manggila, apalagi gila sandiri. Nah, ulang itonggor halak da inang da, marsitonggor na ibana be. Marsitonggor uhurna be. Lang hu ise on, hu au do on, hu hita be. Ulang langsung dilirik. Boru payung banget. Ibagas uhur sonai kan? Ulang sonai, santabi do bani boru payung da. Alani besakku boru payung, ada sebenarnya. Nah, jadi orang yang sudah topik mingguan kita itu panggilan hari ini yang sudah menerima anugerah Tuhan pertobatan, so stop marbada, keep your mouth. Nah, na paduahon bad habit ni halak on ai ma cepat sekali menyalahkan orang. Cepat sekali. Itu najis, itu haram, itu nggak baik, itu nggak sesuai firman Tuhan, nggak sesuai titah. Nah, ai ma bad habit na paduahon orang Jahudi. Dan itu masih terpelihara padahal mereka sudah Kristen. Ulang urah tu menyalahkan, Bapa Inang, i tongah-tongah rumah tangga pe. Mari kita jaga, jangan terlalu gampang menyalahkan. Menyalahkan suami, terlalu gampang menyalahkan istri, istri terlalu gampang menyalahkan suami. Bahkan ada parumaen cepat-cepat sekali menyalahkan simatuani, simatua langsung cepat menyalahkan parumaennya. Banyak sekali seperti itu. Padahal itu tidak baik ternyata, Bapa Inang. Nggak baik terlalu cepat menyalahkan orang. Nggak baik. Rumah tangga kita kan lembaga pernikahan, bukan lembaga pengadilan yang mencari siapa yang salah, siapa yang benar. Kecuali rumahmu itu lembaga pengadilan. Kalau lembaga pengadilan, ya iya, cari siapa yang salah, siapa yang benar. Salahkan dia kalau salah, vonis dia, hak hukum, hukum dia. Tapi kan lembaga pernikahan, lembaga kasih, lembaga ilahi. Bukan begitu adanya. Mereka langsung menyalahkan Petrus bani panorang ai. Apa yang dilakukan Petrus langsung salah di mata mereka, karena memang dasarnya matanya itu sudah mata lalat. Yang nalurinya melihat yang sampah-sampah saja. Nalurinya melihat yang kotor-kotor saja. Nalurinya memang yang busuk-busuk saja. Lang ongga ididah ni mata lalat ini, lang ongga ididah ni na dear. Lang ongga, salah do ganup bani. Jongjong pe pandita salah, hundul pe salah, apalagi modom. Iya. Itu dua bad habit na terjadi kepada orang Jahudi, padahal mereka sudah Kristen. Topik mingguan kita na paduahon, domma ia ianugerahkon hubanta pertobatan itu. Ya mari, Bapa Inang, kaji dulu lebih dalam. Tanya, apa artinya semua itu? Mahua ai inang nongkan? Mase sonon ham inang? Mase sonai hatamu inang? Mase sonai ham inang? Mase sonai parsahapmu? Ada apa gerangan inang? Apalagi hita na dob mandokahi Depok on, tahulah kita sama-sama tahu semua. Saya kira melihat wajah seorang inang pun nasiam pasti tahulah apa yang terjadi di inang itu, bohi ni ai. Pasti tahu, domma dokah kita bergaul, masa kita belum bisa membaca setiap orang di antara kita. Padahal dalam hubungan kita yang begitu jauh selama na mar-Depok on kita, sudah seharusnya kita tidak gampang lagi untuk memvonis orang lain. Tidak gampang lagi menyalahkan orang lain. Tapi age pe sonai, Bapa Inang, kita mau teladani Petrus hari ini. Petrus itu Petra, Petra artinya batu. Batu. Makanya anggo adong goran ni hasomanta si Petrus ge, dingak-dingak ham ge. Pasti agak keras kepala itu. Maaf anggo adong si Petrus ison. Tapi adong hasomanku goran ni dua Petrus. Memang ya sama, Petrus, Petra batu. Nah, keju mo, keju, kecil jugul. Tapi age pe sonai goran ni Petra, Petrus batu, terkenal reaktif do Petrus. Kita lihat bagaimana reaktifnya dia sebelum teks kita ini. Bagaimana dia cepat-cepat emosional, langsung tarik sarung, pok, ponggol di Getsemane. Begitu cepat-cepat dia mengatakan, "Aku mengasihimu Tuhan." Cepat sekali, reaktif sekali. Memang itu Petrus. Tapi dah kita sonaha ia menyikapi perbedaan pendapat ini. Mari kita lihat bagaimana dia merespon perbedaan pendapat itu. Lang marah ia ikritik, dicela, digosipin, dikatain yang tidak-tidak, lang marah, lang emosi ia. Lang emosi ia. Ini mungkin perlu gabe teladan banta, Bapa Inang, sebagai orang-orang yang sudah menerima anugerah pertobatan dari Tuhan. Itu topik mingguan kita hari ini. Nggak gampang terbakar. Nggak gampang terbakar. Tidak gampang menyala, kakakku. Iya, nggak gampang menyala. Tapi na terjadi banta sonari, begitu banyak orang gampang menyala. Sehingga pelajaran apa yang mau kita pelajari? Na parlobei, Bapa Inang, mari sadari. Ternyata dengan kesadaran songon holi kita bisa memahami orang lain. Sadari bahwa dalam hubungan kita di mana pun, di mana pun, rumah tangga, pelayanan, pekerjaan, masyarakat, sekolah, di mana pun, ternyata selalu ada orang-orang yang akan menyudutkan kita. Akan selalu ada orang-orang yang akan mencari-cari kesalahan kita. Akan selalu ada orang-orang yang selalu mau menjatuhkan kita. Akan ada orang yang selalu mungkin mencari-cari sonaha ase madabuh kita, mencari kelemahan kita, mencari kekurangan kita. Selalu ada orang-orang yang memang pantang silap langsung gas. Pantang silap gas. Na so salah dope pandita dau, salah pandita gas. Gasken nina kan, nini Karo. Nah, bisa sonai. PMJ holi pantang silap gas. Ketua sektor pantang silap gas. Sonai homa pengurus seksi haganupan pantang silap gas. Sai adong do na sonai, mari kita sadari itu. Tapi na holi sikapta, itu kita perlu belajar dari Petrus. Sai adong do orang-orang na memang ya haters. Sadari itu Bapa Inang, bani pargoluhonmu ija pe ham selalu ada haters. Lang pitah na hetel adong, na haters pe adong. Nah, memang sonari. Nah, selalu ada orang-orang yang memang tegar tengkuk seperti orang Jahudi. Sijogal rukung, sai adong do ai. Selalu ada orang-orang yang sulit dinasehati, ada. Kita harus sadari itu. Anggo isadari hita ma ai, kita akan bisa maklum, memahami orang lain. Memang dia seperti itu. Aku begini, engkau begitu, biarkanlah. Kota duduk nisi ai. Pals koma kan? Inang ketua sudah gini katanya. Suara pendeta. Nah, dengan kesadaran na sonai ai ma, Petrus bisa na parlobei na ibaen ni ai ma, bagaimana Petrus menghadapi gosip, menghadapi pergunjingan, menghadapi selisih pendapat, menghadapi konflik na terjadi tongtong di sini. Na pertama ayat 4, dia terangkan sejelas-jelasnya kronologi apa yang dia lakukan di rumah Kornelius di ayat 4. Marsipatorangan, patorang ham. Anggo adong na mungkin mau menyudutkan, mau menjatuhkan, mau mencari kesalahan tentang pekerjaan pelayanan kita, patorang. Itu yang pertama, kronologisnya idah kita. Mulai ayat 5 itu semua itu kronologis apa yang dilakukan oleh Petrus di rumah Kornelius dan apa yang terjadi hasilnya setelah itu. Porlu do hape marsipatorangan. Jadi tongah-tongah rumah tangga pe marsipatorangan ma da. Da lo marsipatorangan. Ulang marsipagolapan. Marsipatorangan. Selalu ada jalan keluar kok. Ya, tagline Gojek kan selalu ada jalan. Gojek aja tahu seperti itu, selalu ada jalan. Ini tagline mereka. Masa tagline kita sebagai orang percaya, pasti selalu ada jalan karena ada Tuhan Yesus Kristus. Nah, marsipatorangan. Ai do na ibaen Petrus dan ini perlu kita teladani, menyikapi setiap mungkin pergunjingan, konflik, salah paham, selisih pendapat na terjadi tongah-tongahta. Na paduahon, bertanggung jawab. Bertanggung jawab, jangan lempar tanggung jawab, jangan cuci tangan. Dan uniknya Petrus di ayat seterusnya dikatakan itu, dia sampai membawa orang, enam orang bersama-sama dengan dia untuk menjadi saksi apa yang dilakukan di rumah Kornelius. Ase hot hatorangan ni ai. Na paduahon hape sibaenonta bertanggung jawab, Bapa Inang. Jangan pernah lempar tanggung jawab, jangan pernah cuci tangan atas apa yang kita lakukan di tongah-tongah ni dunia on. Bapa, jadilah bapa yang bertanggung jawab. Inang jadi inang bertanggung jawab, pengurus jadi pengurus yang bertanggung jawab. Ketika ada kritikan, ada mungkin pergunjingan, mari terangkan seterang-terangnya. Itu bentuk tanggung jawab kita. Age pe Bapa Inang salinari, Hubanta haganupan, jangan takut dikritik. Sebagai pemimpin memang kita harus dikritik. Ahu menarik adong sada pandita mangkatahon, "Pendeta, kritik itu adalah sijaga tonduy do ai bamu." Sijaga tonduy. Sijaga tonduy do ai hape tonga-tonga ni kuria on anggo adong na ra mangkritik. Tapi jangan menjadi tukang kritik yang hanya mau menjatuhkan orang, yang hanya mau menghujat orang, yang hanya mau memaki orang dan menganggap diri lebih hebat, lebih luar biasa seperti orang Yahudi. Halani aha, Bapa Inang? Ya, karena tukang kritik itu adalah sikap yang buka mulut tapi tutup telinga. Nah, emang. Itu orang tukang kritik. Sukanya buka mulut tapi tutup telinga. Untungnya, Bapa Inang, bani teksta on orang Yahudi itu, orang Yahudi sirsir buka mulut, buka telinga. Ketika Petrus berdiri, mereka diam mendengarkan penjelasan Petrus. Mereka diam mendengarkan. Sipata hita on anggo adong na patorangkon sonai, kita langsung menyela. Enggak begitu, porhanger. Enggak begitu, sintua nami. Lei tangar lobe. Partinggilan terjadi rumah tangga kan halani aha? Marsahap haduasi suami istri. Sada-sada marsahap mahua gakni. Anggo tor marsahap hita haganup bani partonggoan, ganup marsahap, ise tangihonhon? Idah hita teksta on. Memang mereka mengkritik Petrus, tapi mereka buka mulut, tapi juga buka telinga. Tapi tukang kritik yang hanya bual, hala hanya omdo, dia buka mulut tapi tutup telinga, tidak mau dengar penjelasan orang lain. Maningon uhurni do na saut. Itu yang luar biasa. Sehingga yang terjadi apa? Di akhir nas kita, mereka diam duduk dengan tenang. Dobkonsi penjelasan ni Petrus itangihon sidea mau mendengar ibagas toruh ni uhur, akhirnya semua diam, tenang dan memuji Tuhan. Mereka bisa berkantate. Nah, mau tenang? Mari saling mendengarkan. Mau rumah tangga tenang? Mari saling mendengarkan. Mau kuria kita tenang? Mari saling mendengarkan. Mari saling rendah hati satu sama lain. Silakan kritik, tapi juga ketika kita buka mulut, jangan lupa buka telinga juga. Dengarkan penjelasan orang. Ulang dobkonsi hatahon hatani bani rapat, sai mulak ia. Hu dise patorangon, lang mungkin ijumpai hu rumah. Nah, parjumatanganan pe holi marrohi ai, lang patut homa, lang ham mambalosi ai na saut, nini homa. Ningon PMJ, ningon pandita do mambalosi ai. Sanggah rapat ma bapa ribut roh ham, ulang ihatahon hatani, ngos, ngos mulak. Nah, itu tukang kritik yang hanya omdo saja. Harusnya buka mulut, buka telinga, itu baru jempol. Ase aha? Tenang ma hita haganupan, boi ma hita markantate. Ai ma tandani na domma ianugerahkon Tuhan hubanta pertobatan melalui baptisan itu sendiri. Berkantate, mandoding. Jadi anggo adong do konflik ibagas uhurta, walaupun orang Simalungun masih bisa mandoding, masih bisa, ai hita mantak do on, ai boi do da hundul siriap. Age pe ma adong be na solot ibagas uhur, anggo boi dope, ya marsiraho, macam cipika-cipiki dope on. Nah, tapi lebih daripada itu, kantate. Ketika kantate itu, mandoding ai, itu dikandung khotbah ya Bapak Inang ya. Jadi ada di Lutheran itu dikatakan bahwa mandoding itu adik kandung dari khotbah. Jadi anggo sipata lupa ham lang tangi bani khotbah, dengarkan ini lagu semua. Ini adik kandungnya. Na marsanina do halak on, beda oma. Nah, ma adik kandung markantate. Tidak akan ada pernah kantate ketika ada iri hati banta. Lang boi hita markantate anggo adong do banta late. Nggak ada. Harus dijauhkan semua itu. Anggo bani PA Inang ongga do huhatahon, Inang, kita nggak akan bisa solid anggo adong na solot. Nggak bisa. Omong kosong kita mau solid, solid. Ini kan songon hal solid nggak bisa. Halani anggo bahat nangkan na solot. Berarti hape na parpudi sebagai orang-orang yang sudah bertobat, padao angka na. Na sinang on, adong dope na solot. Mulak marminggu on, dao ma angka na, ro ma angka na solhot. Ah, itu tuh. Ah. Jadi, selamat menjalani hidup, Bapak Inang. Sadari selisih paham itu selalu ada, tapi mari sikapi dengan teladan dari apostel Rasul Petrus. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, tarima kasih Tuhan bani hata-Mu na ijalo hanami bani panorang on, paingatkon hanami. Kenyataan hidup nami Tuhan tongon begitu banyak konflik, begitu banyak selisih pendapat. Gati lang boi adem ayem hanami, lang boi ialami hanami ketenangan, kenyamanan, halani buei persoalan na idompakkon hanami. Tapi Bapa, ketika menghadapi konflik, ketika menghadapi selisih pendapat, salah paham, boi hanami martiru Petrus. Sirsir hanami Tuhan patorangkon pasal aha na ihorjahon hanami. Sirsir hanami homa bertanggung jawab pasal haganupan horja nami, sehingga Tuhan, i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh nami, boi ma hanami pataridahkon sebagai orang-orang yang sudah dianugerahi Tuhan buah pertobatan, ase parbuahkon hanami ma in Tuhan bani pardalanan ni goluh nami siganup ari. Ham na manrahut hanami Tuhan ibagas holong-Mu. Ramotkon Ham hanami haganupan, rumah tangga nami, kuria nami, masyarakat nami, anggo tudu adong konflik i tongah-tongah nami, ketika adong tudu Tuhan salah paham, selisih pendapat di antara kami, biarlah Roh Kudus yang mengajar kami, membimbing kami, manrahut hanami ibagas holong-Mu. Tarima kasih ma Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Sihol ma hita mangondoskon galanganta, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah patumpu galangan, mandoding hita humbani doding rohani Simalungun, Ijon Huboan Tuhan. Ijon huboan Tuhan, na gabe galanganku. Hupasirsir na dong bangku. Ingat do ahu Bamu, na manaron bani silang i. Baen galangan tobusan ni goluhku, halani ai unduk do ahu manunduk ronsi kuriamu, bayu na umbur. hita humbani pungkahni Ijon Huboan Tuhan. Ijon huboan Tuhan, na gabe galanganku. Hupasisi humbani na dong bangku. Ingat do au Bamu, na manaron bani silang i. Baen galangan, sabusan ni goluhku. Halani ai unduk do au manurdur ronsi kuriamu, bayu na umbu. Galangan bani on, ondos ma in Bamu Tuhan, na gabe hite nami tong martarima kasih. Tongon lang hasuhatan, ganup pasu-pasumu. Uhurhu na borsih, manggoki bilanganni. Mulak hita use doding on humbani pungkahni Ijon Huboan Tuhan. Ijon huboan Tuhan, na gabe galanganku. Hupasisi humbani na dong bangku. Ingat do au Bamu, na manaron bani silang i. Baen galangan, ijon huboan Tuhan. Ijon huboan Tuhan, na gabe galanganku. Hupasisi humbani na dong bangku. Ingat do ahu Bamu, na manaron bani silang i. Baen galangan usan ni goluhku. Halani ai unduk do ahu marunduk ronsi kuriamu, bai uhur na ombun. Galangan nami on, ondos ma in Bamu Tuhan, na gabe hite nami tong martarima kasih. Tongon lang hasuhatan ganup pasu-pasumu, uhurhu na borsih manggoki bilangan. Galangan nami on. Galangan nami on, ondos ma in Bamu Tuhan, na gabe hite nami tong martarima kasih. Tongon lang hasuhatan ganup pasu-pasumu, uhurhu na borsih manggoki bilangan i. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pardear layak, janah na unjah bennami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, baen hasangapon ni goranMu janah mambaen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh ni in. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah papansing nasiam ma Kristus Tuhan in ibagas uhur nasiam. Tongtong ma nasiam sirsir patorangkon bani haganup halak na manungkun nasiam pasal onjolan ni pangarapan nasiam. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amin. Shalom, Bapa Inang. Shalom hubanta ganupan, salam hita kiri kananta, tarpuji Tuhan, domma mardalan jore kebaktian bahasa Simalungun i kuriata bani sadari on. Terima kasih bani Bapak Pandita pakon haganupan siparugas bani sadari on. Banta ganupan totap ibere hanami kesempatan hubanta laho mambere masukan untuk bani gereja tentang perubahan aturan ni pemerintah tentang Car Free Day. Halani songon sadari on pe terjadi stagnan i simpang laho masuk ke gereja, dan ini sudah sangat mengganggu aktivitas ni hita holi pakon lingkungan. Halani ai bere hanami kesempatan sampai akhir bulan, bani akhir ai holi iputuskon majelis jemaat ma perubahan-perubahan jam ibadah domu hubani ketentuan Car Free Day i Kota Depok on. Halani ai bani jemaat ibere hanami kesempatan untuk mambere masukan hubani majelis jemaat pasal on. Sonai ma, terima kasih, ase hu lobei bani nasiam siparugas untuk salami kuria. Sombah ma Jahowa Naibatanta. Amin, haleluya. Sigonggong larinta, amin, haleluya. Eta hita laho marsombah hu lobeini. Amin, haleluya. Pargogo ampa markuasa do Jahowa. Amin, haleluya. Dodingkon, amin, haleluya. Dodingkon, amin, haleluya. Dodingkon.